nelihin pen kachophapon nangchetongdun Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen nangchetongdun man kedo journalist korte ningje aphan kechengsi nelihin pen kardom pipajirlo, kardom. Si pini nanglitum aphan dak neli nangkehang alamthe ke lahelo, je non kevangji 18 Lok Sabha mate MP election apharman Bharatiya Janata Party ahin pen tame Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao la district kethom pen komat aphansi ticket pinangji ma, pinangne ma, laso alam chingvai chingsai pen Central Committee tiri PMI Bharatiya Janata Party JP Nadda kehai lapen Rajyik BJP West Kolita akehai atum chingvai chingsai pensi ilitum akorte lo. Manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council Executive Member Amarsing Tisso aphansi non kevangji MP election ahut ke Bharatiya Janata Party candidate mate ticket piponlo. Lasi bangso aphuthak along ethe theni nelihin pen kaningjeji aphan kachesik do. Lasi laso alamthe abang Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat along anta neli kamunthi, neli kaningje, neli keklem kangtung alam anta nanglitum amedia ahoi pen, nanglitum amedia pen kapaleji aphansi neli munthi pen pini nanglitum aphan nanghang. Lasi Bharatiya Janata Party kedamtang arni Delhi along kapangdak Karbi Anglong apharman kevangji MP election aphan candidate kejongpon akehai Amarsing Tisso aphan. Lasi alangliphan jongpondet pen aphi neli non MP dovoilang. Lasi nelihin pen tame party atum pen siddhanto ke-en, decision ke-en aphuthak ke nelihin pen tame kahilidunji thangnat ave. Lapen ning ke-oi alam ta ave. Alangliphan ke-ongdung avote pen kedamtang 2019 aningkan neli kethur ahut North East angbong ke high percentage ahisap ke ke-ongneilo. Near about 250,000, 2,50,000 avote pensi lead lo. Lapen labang historic aphrang avepin la. Aphrang aphrang MP keman, ex MP Biren Singh Engti, ex MP Jayanta Rongpi atum tame high sitame 1 lakh, 1.5 lakh lason pensi lead margin nongtan neli kethur ahut 2.5 lakh avote pen lead margin kelong lapen si North East along ke percentage pen neli kelongnei. Lasi non aphoi abang ke, jehetu India angkangpi tame Bharatiya Janata Party apharman Narendra Modi Prime Minister keklem kedam ke mesen ajok atomon kachelar thepiklo. Lapen All India kadokave Bharatiya aso atum tame non aphoi abang ke puthot Modi aphansi batai kethom, phurun kethom Prime Minister, India Prime Minister apachoji aphansi chesik ding. Lasi kehaivekpo dak Karbi Anglong, Dima Hasao lapen West Karbi Anglong candidate Amarsing Tisso tame hai kehaivekpo, dak ke a-question si avelo, no doubt. Honde kavelo. Te nelitum a-target abang lahelo. Pini press kebi nangkok, press meet kedo pado, main a-uddesho lahelo. Neli ko-an ma percentage hisap pen highest kelong kedamtang 2019. Non aphoi abang ke near about 3 lakhs margin pensi pahaiji pu laso a-target pensi pini neli nanglitum angno ningjelo. Lasi ahoklo neli hangdun ta neli longledet pu neli ning chepa-ong-e. Nangtum ta, nangtum si kachinilo. Non kedobom kikhibom MP lang, ajahak atum ke minister lang. Minister atum ta ticket longle. Atum het ladak meeting nangdolo, Protima Bhowmik Tripura pen. Alangli ta central minister lo, lata ticket longle. Anta party akam atum ibang dak vang pensi party leader atum pen chingki chethan padolo. Son thakthak si Rameswar Teli ta lo nangtum chinilo. Alangli ta central minister lo, anta ticket longle. Lasi ticket longledet pu ining chepa-oi pu alamthe thangnat ta ave. Te MP atum aphan Prime Minister ahin pen rat along kam kepaklem pen kisuman adaito pi, laso adaito nangtum chinilo, Namo App pu do, Sorol App, lake party app lo, Namo App pu along MP lapen minister atum aphan tame ajahak akam paklem do. Te laso along abang neli abang paphidun chet ajoine si hoitu party atum tame bang ingvai ingsailo pu kalilo, ansose methusen nangji. Lasi nongphoi abang ticket ke amo Horen Sing Bey aphan pinanglo, Amarsing Tisso aphan le pinang pusi alanglitum bangso kemesen kamatha kethekdam long pensi alangliphan pilo. Lasi dak ke neli mane dimot avelo, neli kipu di controversy avelo. Lasi alangliphan ansose neli ko-an ma kelong lapen double kapalong thuji aphansi non nelitum BJP party pu East Karbi Anglong alangli president akehai dolo, lapen pu general secretary akehai dolo, pu alangli tame dolo. Lasi nelitum tame ansose non kevangji April achiklo pado ponji bangso MP election ahut abangke Team Karbi Anglong chinilo, Team Karbi Anglong nangkejapon nelitum kachinghon man kedo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang alangli pen kejapon, jitu dode sangse aju pupe anerlo pupe son thakthak si Assam a Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen Karbi Anglong lapen Assam, Assam along non isi kachingthur, isi notun eta goti kipi hedi, isi a direction kipi, lasi lahai kadokave theklongsi non Assam arat lapen Karbi arat tame Bharatiya Janata Party aphan puthot aning chethe thu pen non kevangji MP election ahut abangke ilitum a candidate Amarsing Tisso aphansi pivekpo pusi neli ningthe lapen choningrilo je nonke BJP asorkar vangdet pen Narendra Modi Prime Minister kedo pen dak Assam along tame Sarbananda Sonowal lapen non abangke jonopriyo mane Mukhyamantri India angbong ke Assam adet along Assam asorkar Mukhyamantri Dr. Himanta Biswa Sarma alangli keklem kedam kachingthur amo anat ilitum theklonglo. Lasi laso agoti, laso a speed abang, a momentum abang continuously kapadoji pulote Karbi Anglong tame non phoi bangso election abangke BJP a candidate aphansi Karbi Anglong arat, West Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat tame alanglitum amulyo kethetan, la bohumulyo laso vote ke, valuable vote abangke ilitum BJP a candidate Amarsing Tisso aphansi pipon nangpo pusi neli ning atum pen choningri.